Un estudio realisa pa Telefon pa Hubentud 131, Central Bureau di Estadistica, CBS, y SCOA a mustra cu e situacion na Aruba pa locual ta trata bullying ta preocupante. Compara cu nos cifranan cu Hulanda y Merca, Aruba su indice di termento ta mucho mas halto. Un total di 56% di muchanan a sigura cu ta tenta nan na scol. Tambe resultado di estudio a mustra cu no ta solamente door di otro muchanan, sino tambe door di un adulto nan ta wordo ter. 20% di esaki ta wordo haci. Y ta den e cuadro aki ta importante haci cambio den nos forma di educa y atende cu muchanan. Aki tin espacio pa conscious discipline. Y esey ta loke nos a wak tambe, scucha cu hopi orguyo cu nos a wak cu e conscious discipline ta worde mira como un di e yabinan pa esaki, pa por tin efecto cu nos kier mira, y esey ta desaroya un beleid social emocional pa nos studiantenan, pa nos maestronan, cu ta yuda nan evita cu ta bay den e direccion di termento, cu ta bay den e direccion unda nan ta sinti nan mes of cu nan ta ricibi abuso verbal di esnan rond di nan, of cu nan ta sinti cu nan ta den un posicion cu nan kier ter un otro hende pasobra nan no sa con pa expresa nan mes. Y esey ta loke nos a wak mas y mas, no solamente den muchanan pero den adulto tambe. Conscious discipline ta yuda filtra e emocionnan ey den un manera positivo unda bo ta reconoce bo emocionnan pero bo ta haya instrumentonan con pa deal cu nan. Anto esey ta loke nos ta mirando na tur diferente scolnan cu a adoptele, su efectonan hopi positivo pa maestronan y pa alumnonan. Y esey ta, segun mi, e ingrediente cu nos mester. Y esey ta loke nos ta bay sigui traha riba dje. Nos a scucha for di schoolbestuur cu nan ta bisa akinan ta unda nos kier sigui traha riba dje, nos ta build riba parti nan. Nos a scucha for di Telefon Hubentud cu tambe a bisa e ta inclui den e programa cu nos tin. Telefon pa Hubentud ta por lo menos un di e instrumentonan cu muchanan tin pa desahoga y conta un adulto algo cu a pasa nan of ta pasando cu nan. Ey e telefonistanan ta scucha hopi historia di tentamento.